Vos objets ne marchent plus? Courez chez les réparateurs et au Repair Café près de chez vous. Du 17 au 25 novembre, c'est la semaine de la réparation. Alors venez découvrir notre réseau de réparateurs locaux et participez gratuitement à nos ateliers de co-réparation. N'attendez plus pour réparer mieux, jeter moins et économiser plus. Arrêtez jeter, venez réparer. Parem de jogar fora, venha consertar. Stop futroen, come quem. Pour plus d'informations, contactez la Chambre de métier et de l'artisanat de la Guyane ou rendez-vous sur notre page Facebook.